Te mafee tɛŋŋ ni madownload mfoniri kɛ sini ni minaa yɛ internet lɛ nɔ? Mfoniri kɛ sini pii yɛ internet lɛ nɔ ni amɛhe yɛ miishɛɛ diɛŋtsɛ. Bei komɛi ehiaa akɛ oba save yɛ ophone lɛ nɔ, koni onyɛ okwɛ ekoŋŋ ni odata hu eyaaa. Obaanyɛ ni odownload mfoniri ni okɛshɛje omli, okɛkɛnya onitsumɔ, aloo lala ko kɛ sini ko ni osumɔɔ ni okwɛ ekoŋŋ. Kwɛmɔ bɔ ni mafee lɛ. Klɛŋklɛŋ, matao internet browser yɛ miphone lɛ nɔ. Kɛji mina, manyiɛ nɔ. Yɛ wɔŋgbɛ, miina adekaiɛŋ. Enɛ baaha ni manyɛ mikɛ Google atao nɔ ni misumɔɔ. Manyiɛ adekaiɛŋ nɔ, ni maŋma nɔ ni mitaoɔ, tamɔ tso kplɔŋ kroko ni ataa sɛɛ ayeɔ nii. Enɛ baahia mi yɛ micarpenter nitsumɔ mli. Obaanyɛ ni otao nɔ ni bo hu ebaahia bo. Kɛkɛ, minyiɛ nɔ ni yɔɔ shishigbɛ ni tsɔɔ mininejurɔ. Google baatsɔɔ mi nɔ fɛɛ nɔ ni ena. Manyiɛ images yɛ ŋwɛi, ejaakɛ mfoniri pɛ ni mitaoɔ mana. Kɛji miitao ni madownload mfoniri ko yɛ miphone lɛ nɔ, mikɛ miwaa baama nɔ kɛyashi be ni adeka ko baaba screen lɛ nɔ. Aŋma nibii pii yɛ mli. Yɛ nibii ateŋ lɛ, download image fata he. Manyiɛ nɔ. Mamɛ hiŋmɛitswaa fioo ni ebaaba miphone lɛ nɔ. Kɛ miitao mana, esa ni maya miphone lɛ mli, he ni mfoniri lɛ yɔɔ. Manyiɛ button agbo lɛ ni yɔɔ miphone lɛ shishi lɛ. Kɛkɛ matao okadi ni mikɛbaagbele mfoniri lɛ. Bei komɛi etamɔ fɔfɔi aloo gɔŋ. Naa mfoniri lɛ. Kpɛnɛ, manyɛ makwɛ lɛ bei abɔ ni mitaoɔ, ni ehiaaa ni maya internet lɛ nɔ. Bianɛ, kɛ miitao mikɛ sini afee hu lɛ, mɛni mafee? Maya YouTube, kɛkɛ miŋma sini pɔtɛɛ ni mitaoɔ mana. Yɛ adekaiɛŋ mli, tamɔ te mafee ni helɔi ni nuuu nii ashishi tɛŋŋ. Kɛkɛ manyiɛ nɔ ni mitaoɔ. Yɛ okadi lɛ shishi lɛ, mana gbɛtsɔɔmɔ okadi ko ni miikwɛ shikpɔŋ. Aŋma download kɛfata he. Manyiɛ nɔ. Agbɛnɛ, esa ni matsɔɔ bɔ ni miitao sini lɛ. Manyiɛ low, ejaakɛ ehaaa ni midata aya pii. Eheee memory babaoo. Manyiɛ OK. Kɛ ootao ni ona sini lɛ, nyiɛ button ni yɔɔ shishi lɛ. Etamɔ adeka lamlu su ni triangle yɛŋ ka nɔ. Aŋma library yɛ nɔ. Kɛkɛ obaanyiɛ gbɛtsɔɔmɔ okadi ni kwɛɔ shishigbɛ, ni ona sini lɛ fɛɛ ni odownload lɛ. Obaanyɛ po ni ogbe odata ni ofee. Kɛji mfoniri ko aloo sini ko yɛ ni otaoɔ odownload kɛwo ophone lɛ nɔ, kwɛmɔ akɛ obaanyɛ ofee lo. Kɛ okase nii he lɛ, esa ni ofɔ̃ feemɔ ni mɛni, ole mli. Hewɔ feemɔ kɛtsara nɔ. Eyiwala dɔŋŋ akɛ nyɛkwɛ. Agbɛnɛ, feemɔ ni wɔkwɛ.